Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнче парашют спорчӗ тата атлетика енӗпе нумай енлӗ ӑмӑртусем ҫу уйӑхӗн 15-17-мӗшӗсенче иртӗҫ. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шупашкарта иртекен чемпионата Чӑваш Енрен, Мордва Республикинчен, Тутарстанран, Мускавран, Чулхула, Свердловск, Ленинград, Тюмень облаҫӗсенчен, Краснодар, Пермь крайӗсенчен, Ханты-Мансийск автономи округӗнчен спортсменсем килсе ҫитӗҫ. Вӗсем парашютпа зелянса ларас, чупас тата ишес енӗпе пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшӗҫ. Дальтопланпа тата аэропланпа кӑтарту вӗҫевӗсем ирттерӗҫ. Ӑмӑрту Ляпидовски ячӗллӗ аэроклубра ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче уҫӑлать. Кӑмӑл пуррисем тӳлевсӗр майпа ӑмӑртакансене хавхалантарма килме пултарӗҫ.